IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Imapilati Philippine Basketball Association iti University Athletic Association of the Philippines palubusan dagiti collegiate players dagitoy nga apply iti PBA draft uray saan pay analpas iti UAAP season. Iti surat nga impatulod ni PBA Commissioner Willie Marcial iti UAAP Board of Directors insigurado ti liga nga saan amasinga iti collegiate career dagiti players no kas pagarigan madraft dagitoy. Malagip napawilan iti siya sino man na players iti UAAP iti panagserek iti draft aging nga saan pa inalpas ti intero a season kumpara iti NCAA ang mapalubusan oray adapay laeng katengaan iti season. Inayon pa iti commissioner ang matenga dagiti UAAP players iti makatawen nga da plano na makasali iti draft ken saan adagos ang makapagayayam iti professional league. Maangay iti PBA rookie draft itong Setyembre 7 sakbay ang mangrugi iti Michael Yamopulo a season iti liga itong Oktobre 5. Bayat ang mangrugi iti UAAP season itong Setyembre 19 ken manamnama malpas iti muna alawas itong Disyembre. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak RMN. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.